Sosiedade sivíl konsidera Ministériu Agrikultura la iha planu ne'ebé di'ak hodi dezenvolve setór agríkola iha Timor-Leste. Tetu Orsamentu Jerál Estadu 2026 ne'ebé aprova husi Konsellu Ministru iha loron 30 fulan Setembru liubá, ho valór biliaun 2 resin, no submete ba Parlamentu Nasionál iha loron dahuluk fulan Outubru hodi hein debate. Maibé iha setór agrikultura prevee de'it osan ho montante dolar tokon 20 resin ba reabilitasaun sistema irrigasaun no medida sira hodi promove aumentu produtividade agríkola no mekanizasaun. Haree ba orsamentu ne'ebé ki'ik ba setór ne'e, organizasaun sosiedade sivíl la'o hamutuk konsidera Ministériu Agrikultura la iha planu ne'ebé di'ak hodi dezenvolve setór agríkola iha rai-laran, nune'e afeta ba alokasaun orsamentu ne'ebé ki'ik ba setór ne'e. Kapasidade Ministériu Agrikultura rasik seidauk bele jere orsamentu ne'ebé maka Parlamentu aprova ka, governu, Parlamentu aprova ka, tuir programa no subprograma sira ne'ebé mak sira define. Ida-ne'e ita bele haree iha realidade, husi tinan 2024, 2025, se ita haree nia produsaun hare batar ne'e nafatin kontinua hanesan tinan 10 ba kotuk. La hatudu kresimentu produsaun ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e implika ba karik ba Ministériu Finansas no governu tomak, se haree ba rezultadu hanesan ne'e, maka karik influénsia ba sira hamenus osan Ministériu Agrikultura nian. Agora, iha parte seluk, bainhira ami halo peskiza, ami vizita ba munisípiu sira, komunidade ezije buat lubuk ida, por ezemplu, bee ba produsaun sei nafatin, sai preokupasaun to'o ohin loron. Ita-nia rai potensiál ne'ebé mak atu halo to'os, halo natar ne'e, sei luan hela, mais seidauk utiliza ho másimu atu halo produsaun, hasa'e produsaun. Inklui ita iha poténsia seluk tan, aleinde batar ho hare, produtu barbarak, ne'e la sai prioridade iha Ministériu Agrikultura ninia programa. Agora, Ministériu Agrikultura nia programa ne'e boot liu maka investimentu ba oinsá atu hasa'e produsaun hare, produsaun batar. Mas produtu seluk-seluk ne'e, ne'e ladún sai prioridade. Ida-ne'e mós bele hanesan sasatan ida ba governu ka polítiku sira haree katak entaun Ministériu Agrikultura ladún iha estratéjia ne'ebé maka di'ak, inklui la dezeñu planu ka programa ne'ebé maka realístiku ka tuir duni kontestu ne'ebé mak iha. Peskizadór ne'e hatutan, orsamentu ki'ik reflete ba kapasidade ezekusaun ministériu nian ne'ebé tau prioridade liu ba hasa'e produsaun hare no batar. Mas tinan barak ita aposta de'it ba produsaun hare, batar. Lakleur rona ministru ba fahe tratór. Lakleur rona ministru hodi tau mákina kuda hare. Lakleur ida peraun took ne'e tan. Tinan ne'e fahe la to'o, tinan oin fahe tan tratór tan. Mas ida-ne'e fahe terus de'it, mas rezultadu produsaun labele, ita la haree. Ita han foos hosi Tailándia, Vietnam. Ne'e problema boot ba ita-nia rai. Ne'e baibain governu sempre ko'alia ona setór produtivu, hanesan agrikultura, setór sira turizmu, kooperativa, sira-ne'e importante dehan. Ida-ne'e povu barak maka ezije hela. Mas realidade mak orsamentu ne'e refleta governu nia polítika. Se orsamentu ne'e hanesan ne'e nafatin de'it, ne'e ita bele haree katak dala ruma kualidade husi ema ne'ebé mak ezekuta orsamentu ka ezekuta programa ne'e la di'ak, ka gasta la hotu atu fó rezultadu ruma para ita haree, depois ita bele aumenta osan. Entaun, tinan ba tinan ita hanesan ne'e de'it. Kada tinan orsamentu ba setór agrikultura aloka barak liu hodi hasa'e produsaun hare no batar, no ba hadi'a infraestrutura iha setór ne'e. Mateus Romário, Romualdo Neves, GMN.